Квез виридаз и чӀаван хийирар. Чна чи мярекатдихъ кьил кутазва. Сад лагьана фад за виридавай тӀалабун ава хьи, мумкин ятӀа телефонар кьуьлуьхъара. Эгер кьуьлуьхъар жезвачтӀа, ван атӀу телефонрин. И межлисдин береда телефондин зенгери чаз машатвал тагурай. Сад лагьана фад за. Алакьун сагърай, Аллагь рази хьурай, чун гъавурда кьван лазим я сада. Кьвед лагьайди. Жи мярекат алатай сефердилай и сефердал жедалди жи арадай жи марварвияр акъатнавайбур авазва. Жи Шихжамал муаллим жи арадай акъатна фенва, жи хъсан шаиррикай сад тир Зарифа ханум жи арадай акъатна фенва. ГьакӀни Дагъустандин 30 йис идалай вилик Дагъустандин халкь шаир тӀвар чиз лайих хьана кӀанзавай Азиз Алемни арадай акъатна фенва. За квел теклиф авазва хьи, къенин жи межлисдин кьил кутадалай куьркӀе са минут кӀвачел къарагъна, абур чна рикӀел хкязава. Аллагьди рагьметрай. Аллагьди рагьметрай. Аллагь сагърай. Къенин жи мярекат, квез виридаз чизвайвал, Кьуьчхуьр Саидан 255 йисаз талукьарнава. Кьуьчхуьр Саид гьахъ авачиз жи литературада вичиз лайих тир чка кьун тавунвай шаиррикай сад я. Кьуьчхуьр Саид жи лезги литературада женг чӀугунвай шаиррикай сад я. Женгинин пун кутунвайбурукай сад я. Гьадалай цугъана чаз Алирза Саидов, Лезги Нямет, гьадан рехъ кьуна хквезвай шаиррикай я. Ну, Кьуьчхуьр Саид Етим Эминалайни са 50 йис эвел уьмуьрнаватӀани, вучиз ятӀа жи литература экъечӀзавайбуру жи литературадин пун кутурди Етим Эмин яз гьисаб акъвазва, за чидач им квен патакай ятӀа, завай хьайитӀа, има гьа Урус империядин муьтӀуьгъвилин сиясатдихъ галаз галкӀанвай хьтинди я, вучиз лагьайтӀа Кьуьчхуьр Саид женг чӀугвазвай шаир тир, Кьуьчхуьр Саид муьтӀуьгъ тежез кӀанзавай шаир тир, гьакӀ хьайила, ибуру Кьуьчхуьр Саид мекьи чуьнуьхарна, жи халкьдин муьтӀуьгъвал пара ийин патакай, гьадалай 50 йис ахпа къвезвай Етим Эминлай кьил кутаз эгечӀнава жи литературадик. Има, Ассаламу алейкум. Абур ман вуна турай, рагъ атурай. Аллагь рази хьурай. Са чка чӀагъурна, са чка чӀагъурна. ГьакӀ хьайила, къенин мярекат Кьуьчхуьр Саидаз бахшнава. Чун са тӀимил кьван геж гьазур хьанва, са тӀимил кьван геж чир хьанва. Гьавиляй чавай хъсан гьазурвилер там кьилиз акъудиз хьанвач. Ну, вуч ятӀани чна къе чна жи мярекат тухузва, атана кӀанзавайбур, гаф гайибур атана агакьнавач, акъатнавач. Белки идалай кьулухъ къведа за чидач. Ну, атайтӀани чпин чан сагърай, атун тавуртӀани, атайбур чанар сагърай, чна жи мярекат кьиле тухузва. Кьвед лагьайдини, завай хьайитӀа ихьтин мярекатар чна тухвана кӀанзавай тир чӀехи залра. Ну, къе чаз авай имкан гьим я. Чун гьидал рази хьана, чна гьа мярекат жуван гъвечӀи залда тухузва. Анжах жи гъиле къе имканар авазва хьи, камерадиз чӀугуна, и мярекат чӀехи залда авай инсанрилайни пара инсанриз, вири дуьньядиз чукӀурин ва вири дуьньядиз чирин. И имкандикай чна менфят къачузва. ГьакӀ хьайила сад лагьай нубатда заз гаф гуз кӀанзава къенин жи мярекатдин, кьиле тухузвай мярекатдин къагьримандикай рахун патакай, Кьуьчхуьр Саидакай рахун патакай жи Марвар литература кӀватӀалдин регьбервалзавай Эйваз муаллимдиз, шаир Эйвазаз. Буюр, Эйваз муаллим. Чан сагърай. Эйваз муаллим, ацукьна рахайтӀа, ацукьна рахайтӀа. Гьата туш. Вилер дуьньяди экуьникай магьрумарнавай, дуьньяди экв пара акунай са шаирдин, са гафунвидин экуьнал квез и жуван хийирар хьурай. Агатнавай чи чанар сагърай. Чин ивидай кьацӀанваз, вун зи рикӀяй фена, шаир, ви мусибат акуна заз, зун виш сефер кьена, шаир. КьатӀузвай кьил рекьин патав аквазвай вил акъудна чи, хайи элдин рикӀиз кьий зун, вун мецера хвена, шаир. Дердинин дерт эхна къене акваз чирна на несилриз. Кукӏушдал лекь ацукьдайвал, мад акъвазна вине, шаир. Дуьнья рикӀив акваз кӀан яз, кьве вил мичӀна са геренда, яргъи хьана хутах тежер, вун экъечӀай гуьне, шаир. Ви гелерай фейи шумуд тунатӀани етим, кесиб, мая михьи гафунвияр хьайиди туш пине, шаир. ЧӀехи руьгьер чавай хъелна, маса цавал хъфена жед, гьавиляй я кьве пай хьана чи кӀвалин югъ цӀвена, шаир. Шаир Эйваз рекьинви я, ватан кьунвай шиирдикай, Саид хьтин пирер ава и дигедин гине, шаир. Къе чун чӀехи Кьуьчхуьр Саидан экуьнал кӀватӀ хьана. Кьуьчхуьр Саид 1966 лагьай йисуз Кьурагь райондин Кьуьчхуьррин хуьре дидедиз хьана. Фегьледин, лежбердин, хуьруьнвидин сая са хизанда дуьньядал атана. Аялзамаз чирвилер къачуна диндин мектебда, медресада. Буба фад рекьин себеб яз чирвилер амукьна. Мектебдикай акъвазна. А девирдин, феодал девирдин, а береда Куьредин чӀехивал лакрин ханрин ихтиярда хьана, къази-къумукьрин. Ва гьа къази-къумукь кьвед лагьай Сурхай хандин девир, жи Кьуьчхуьр Саидан уьмуьрай девирдихъ галаз сад аватна, адаз Куьревийри Мурсал хан лугьудай. Кьуьчхуьр Саид аялзамаз акъатна Шеки патахъ. Азербайжандин авай гила. Са шей лугьун кӀан ваз, гьа береда рехъ Ахцегьай акъатна, Шекидиз са Салават дагъда, Шекидиз са рехъ авай тир. А рехъ урус империя атай береда а рехъ кӀевна абуру. Жи арада авай алакъаяр атӀурай лугьуз. Къени гьа рехъ туькӀуьр хъийизвач. Гьа, а патаз акъатна. Дагъларилай Азербайжан пата. Шеки пата, гьелбетда, адаз дуьнья, мугьуьт дегиш хьана. Аял чӀавалай манидал, ашукьвилел, чуьнгуьрдал рикӀ алай Саид Азербайжандин са кьадар районра, Азербайжан ашукьри галаз, талуш ашукьри галаз гуьр хьана, таниш хьана, ашукьвилин сирер чирна, манияр хьана ва хайи хуьруьз хтайла адавай хуьре Сурхай хандин гъилибанри, нуькерри лугьуда, ийизвай татугайвилер эхиз хьанач. Ва ада кхьизвай шиир тек са кӀанивиликай, са муьгьуьббатдикай хьанач. Ада шиирар халкь руьгь ванизна, душмандин винел гьарза жен, лезги чилерилай Сурхай хан чукурин. Ихьтин шиирар хьана. Ва и дуьньядин халкьарин гила Зиятхан муаллим жи филолог я, адаз лап хъсан чида хьи, дуьньядин вири халкьарин уьмуьрда, эдебиятдин тарихда лекеяр ава. А лекеяр абур я хьи, ана гьар са халкьдин эдебиятда гьа жансуз кьий шаирар ава. Кана кьий, алажна кьий, Томас Моралай кьил кутуна, Несимидилай, суьргуьнра хьайи Агьмед Жавадар, гьакӀни чаз жи лезги поэзиядилайни и кӀвалах алатна фенач. Гьа руьгь, женгчивилин руьгь гьи касдин поэзияда аватӀа, гьи касдин чанда ивида аватӀа, чавай гьа талди, гьа къалди Кьуьчхуьр Саид къакъудна, Кьуьчхуьр гьакӀ Лезгинаме, Алирза Саидов, чанда руьгь авай шаирар чавай. Кесиб Абдулла. Кесиб Абдулла, ягъана кьена. Кесиб авуна, хьана тир за, етим туна жи шаирар, гьа чанда руьгь авай. Ва гьакӀни Камран муаллим лагьайвал, советрин идеологияди женг галай гаф агуднач, икӀ хьана халкьдин руьгь хкажиз. ГьакӀ хьайила, гьа Етим Эминани, белкидани Етим Эмин дуьз чирнавач. Жилигьат гьада шиирар тунвай шиир, гьи Кьуьчхуьр Саидани, чав агакьзавай шиирар, кӀанивилин шиирар, муьгьуьббатдин шиирар. Яни идан мая, идан руьгь акъудзавач. Кьуьчхуьр Саид акси акъатзава. Кьуьчхуьр Саида бунт хкажзава, шумуд сефер гьуьжумзава. Ада чандикай, хизандикай кичӀе тахьана, ийизвай кӀвалахар, авунвай крар эхь жезвач, Сурхай хандиз агакьзава. Сурхай ханди алцурарна а кас гъана кӀвализ, вун зи дишегьлийриз тамашна лагьана, шер хьана, гьада вилер акъудзава. Вилер акъудна, ахъайна тезва ашукь шаир. Ахпа ада кьилел 42 йис азарлу жезва. 45 йисаваз, 45 яшда авазни жегьилзамаз рагьметдиз фена, Аллагьди рагьметрай. Къе адан ирс чирзавай рухваяр акъатнава, Кемал. Малум жезва хьи, Мурад Саид лугьуз чаз са хъсан шаир ава а пата, критикни я, алимни я, композиторни я, жаван итим я. Гьада и ктабни акъудна гьадакай, Къучхуьр Саидакай, кьвед лагьай ктаб им сад лагьай жуьре я. Руьгьдин вилер амазма захъ. Гьада квез вирида саламар лагьана. Гьа касди и ктабда гьакӀни Азербайжан патан уьмуьрзавай шаир Вакъиф муаллимдин, Римма вахан са шумудан шиирар гьатнава и ктабда. Къучхуьр Саидан а чӀавалди малум тушир шиирар. ГьакӀни ада субутна хьи, Етим Эминан ТӀурчӀик фена, гила 200 йис виликан эсерар я, гъилин хатӀани вири ганва, мискӀинрай хчалин дин ктабар я лугьуз. Четинвилерив арадал хкизва. Ахпа заз аяр са лезет гайи, за Камран муаллимди арада жи Гуьнеш муаллимди ктаб кӀватӀзавай. Гьана фулан шаир, Гуьнеш муаллим, и цӀар гьина атана чидин, гьа, гьина атана адани. Чириз Къучхуьр Саид. КӀвалелай кхьена чна Къучхуьр Саидан фулан шиирди. Яни Къучхуьр Саид халкьдин рикӀера, мецера хуьз алай шаир я. Къе заз хуш я хьи, Къучхуьр Саид КцӀариз хтанва. Къе КцӀар ава ман, къе адан руьгь шад хьурай. Чи вирида чан сагъ хьуй. Валлагь, Вакъиф муаллим, заз са 10 йис вилик за Вакъиф муаллимдикай хабар кьуна хьи, Къучхуьр Саидакай чӀехи чӀехи шикӀ жеда, вуч жеда, ада лагьана, вуч тийиз ктаб. Ктабни гваз фенвайди. Жавид муаллимди 10 декьикьа чуьхуьшда лагьана. Накьни заз лагьана хьи, вуна чуьхуьшда, за лагьана хьи, икьван чуьхуьшни. Жеда ава, пара гьазурди мумкинвал хьанач. Вижевай чӀемни гала, чан сагъ хьурай, жи чили гьамиша, жи элди гьикьван жи шаирри вилер акъудайтӀани, гьа жансуз кьейитӀани, жи эл сагъ хьуй, шиир кӀани, шаир кӀани эл авай. Гаф кӀани. Гаф кӀани. Чи лагьайтӀа, валлагь, чан сагъ хьурай, гьи магазиндиз машиндай фейитӀани, салам алейкум, ну, по михтана, къани, ужузни гузвайди я. Чан сагъ хьурай. Сагърай, шаирар халкьдин хвена кӀанзавайди я, гьакӀ жени. Мурад Саидов. Камран муаллим, Мурад Саидов са видео зангнава, и затӀар кьур, и ктаб чапа чна. Вуйнихъ ша. Куьн хийирар, Мурад Саид. Аяр я, аяр я. Гьа, салам лугьузва чна вирида. Чун аяр я. Къучхуьр Саидан экуьнал кӀватӀ хьана чун. Хъсан я, хъсан я, Мурад. ГьикӀ я вун, вуч са яшда хьана? Мурад, я бакала. Я бакала. Мурад, вуна чаз гаф гайитӀа хьи, вуна Ханбиче Хаметован патавай зенг лагьана. Хьанани? Мад ни патавай зенг лагьана гаф гайитӀа, Къучхуьр Саидан ЦӀийи Къучхуьрин администрация чӀехидан. Авани, хьанани? Аскер. Гьинава? Гьинава Аскер? Гьинава? Ну, ам ахпа гьялушна. Гила ваз и Къучхуьр Саидакай вуч лугьуз кӀанзаватӀа, жуван гафар лагь жи межлисдизни, чна жуван жи межлис давам хъийин. За икӀ лугьузватӀа, куь пара сагърай. Вучиз лагьайтӀа Къучхуьр Саид чи шаиррин дибитигай, эдебиятдин дибитигай шаир я. Гьикьван куьне адаз гьуьрмет ийизватӀа, куьне адаз гьуьрмет авунвал чаз пара бахт я, гьакӀ лугьузни жеда. Пара хъсан кӀвалахни я ам. Им чаз лугьузва, ша инсанри инвабуруз хуш хьанва, за накьдар зенг авуна са кьадар инсанриз лагьайди, пара хуш хьанва Къучхуьриз, Къучхуьрини гьакӀа. Сагърай. Чан сагърай. И кас, и гана Камран муаллим гаф авай сад я хьи, Лезги газетда вирида хура акъвазма. Яда, къизмиш чи гаф туш. Истемишди кхьизва, са кас Дагъустанда. Алалду кас. Вичи гаф чкадал ацукьа. На. Кар журналдин ама. Гьа, Расим Гьажи. Гьа, Миши Терзиев, гьа. ГьакӀни накь Мансур Куьревидихъ галаз Кирам гафунин патахъай. Ида лугьузва хьи, ада лугьузва, ам къундармай лагьана. Ида къундарма вуч лагьай чӀал я, цӀийи гаф, Кирам за акъуднава лагьана. Автор зун я. Автор. ГьакӀ кхьихь ман. ГьакӀ кхьихь ман. КӀел кас я, чан сагъ. Ктаб чна за. Гила килигин чна, Бакир муаллим. Гила чна гаф ваз гуда. Вуна кьве касдин паталай ва пуд кас паталай рахана кӀанда. Вуч лагьайтӀа чаз. Ва, виридан патахъай ва, пуд кас патахъай. Вуч лагьайтӀа вун рахана, атана кӀанзавай ксарикай са кьвед атанвач. Вуна лагьанва. Гьабур тахсирни, тахсирдин парни на жуван хивез къачуна кӀанда. За ам ийида акъвазнаватӀа вун хьи. Буюр, Бакир муаллим. Ашукь шаир Кьуьчхуьрви Саидан чи эдебиятда чка. Сад лагьайди чна гьам тайинарна кӀанзава. На Камран стхадин лагьана, Эйваз стхадин лагьана. Лап са вад йис виликдалди садани ама Лезгистанда акъатнавай сад лагьай шаирдин чӀал хиве кьазвачир, яни вав ам кхьизни тазвачир. На экуьнахъ зани Римади ахъайна 2 сят, вад йис вилик, Саида хуьр лугьуз за аниз, ана тӀвар масад я, Гъепцегьрилай агъадик са хуьр ва, Кьуьчхуьрар. ЦӀийи Кьуьчхуьр я, ва, Кьуьчхуьрар эвецнава гьана. ЦӀийи Кьуьчхуьр. Гьабурун мярекатдиз килигна за. Анал Фейзуддина хъсан лагьана, профессор Фейзуддин Нагиева. Лагьана хьи, лезги эдебиятдиз лагьана алай девирдин, яни муасир. Лезги эдебиятдин бине кутунвайди лагьана Кьуьчхуьр Саид я. Ахпа къвезвай Етим Эмин, ахпа къвезвай СтӀал Сулейман, ахпа къвезвай Нуреддин Шерифов. Гьахъ я кас. Им икӀа. Ахпа кьвед лагьайди, Кьуьчхуьр Саидан эсерар. Ме аквазва ман чаз ктабар. Юкьва авай лацу чин алай ктабни, садни и. И кьве ктабдин автор, ина чаз рахай, чурулай гадай Мурад я. Аллагь вичиз куьмек хьурай, вичиз чанни эцигнава. Гьар нянихъни 1 сят, зур сят рахунар авайди чи, и къая. Гъиле булка, анал кофе, вичин къагьве хъвазвай за лугьуз, кӀвализ хъфена ужин ийизва. И чуьруьр тад вахт кӀвалахда са. Ва, чуьруьр. Виш йикъар накь ви сарагъ исятда ва 11 кӀвалах алама лезги редакцияда. Яда ваз кӀвале авай аялри халу лугьуз. И касди и ктабда гьадан шиирар радада хъегъарна, гьа девирдин гафар жагъур хъувуна, жагъурна, на чна лагьай миш лугьуди гафар жезмай кьван тӀимиларна, икьван еке ктабда пара еке келима 10 гаф атда чаз миш лагьана. Анжах Майрудин Бабаханова ахъайнавай лезги чӀалан гафарганда 280, сагьв ийизвачтӀа, 280 миш галай гаф. Аваз-аваз хьана гафар. Я, Бакир муаллим, и абур словарар я, гафарганар туш. Майрудин Бабаханова ахъайнавайди, Амиди Гуьлмегьамедова ахъайнавайди, Гайдарова, абур вири словарар я. Абур халкь патал ахъайнава, хер, халкь паталди ахъайнава. Гафарган Юсиф халу ахъайнавайди, гьам гафарган. А гила вучиз Кьуьчхуьр Саидан эсеррик мишар пара гала, ахпа герексузар, вижесузар, рагъсузар гафар гала. Абур зи акьулдалди, за Мурадаз лагьана, жуван къейд ая лагьана за, и кьвед лагьай жузда кхьихь хьи, лезги халкь къени, я кӀан Дагъустан патахъ хьуй, кӀан Азербайжан патахъ хьуй, гена чи пата жеди мишар галай гафар рахаз, багъишна мишар, буюр мишар, гьатта башламиша лугьуз. Анжах чаз чи гафарин къадир тахьана, гьа, 60 лагьай асирлай инихъ акъудзавай ктабрик чи алимри кутунай гафар. Чи гъилин хатӀар сад-кьвед гьатнава, КӀиридин ана гьатна. Хуьре. Гьанра авайбурни кхьин хъийидамаз, халкьдин сивера шиирар кӀватӀ хъийидамаз, переписчик лугьуди урусри. И кас лугьузва заз, Кесиб Абдуллагь, шиир за кхьизва, кхьидамаз, ида кхьина, мисал, чи кьерагъ. Я кьерагъ вуч я, къаяд лагь, кхьихь къаяд лагь. Гьа формада авуна чӀурнавай, чӀал чӀурнавай. Тагай зун чӀалахъ туш, 18 лагьай асирдин шаирди къачуна и гьалда, за са ам гъида чез, чешне гъида. Эй, эренлер, и ктаб Ибрагьим Гьуьсейнова акъуднавай, Кьуьчхуьр Саидан са вад шиир авай, ругуд шиир авай ктаб. Са куплет кӀелда за. Эй, эренлер, зи чар кьулухъ авахьна. Рагъ чкӀанвай рекьер къакъудна хьи зи. Садлагьана цаварин экв хкахьна, эбеди шадвилер къакъудна хьи зи. Гила и шиир Мурад Саида и гьалдиз хканва. Аман эллер, зи чар кьулухъ элкъвена. Рагъ чкӀанвай рекьер къакъудна хьи зи, садлагьана цаварин экв тухвена, хъуьрезвай шадвилер къакъудна хьи зи. Гила элкъвена, тухвена. Ина ганва анжах авахьна, хкахьна. Вакъиф муаллим, цуь гаф атӀузва зун, багъишламиша. Эй, эренлер лагьанвачни ада? Ваъ, шаир кхьенва аман эллер. Ваъ, исятда, эй, эренлер физвачни ина? Азербайжан чӀалал и шиир, я чан. Азербайжан чӀалал кхьенва ада, эй, гьазарат кхьенва ада анал. Им перевод хъийидамаз Абдулмуталибова, Дербентда авай педтехникум директор хьайи лезги шаирди. Аман эллер хьиз элкъуьрнава, эй, гьазарат. Анжах жугъвена, совет чкӀид арада ихьтин брошюраяр ахъайдамаз, гьадакай хъувуна эй, эренлер. Авурди кьуна, гьазарат гьина, эренлер пир гьина яда. Эй, жедач хьи вуч аватӀани. Ахьтин кӀвалахар пара атанва и касдин кьилел. Гена мад лугьузва за, чан сагъ хьурай и Мурад хцин, и кас вири Аллагьди Таалади вичин мурадрив агакьарай, адан шаирдин чка къахлурзава. Алай девирдин лезги кхьинрин чӀалан, яни эдеби чӀаланни, алай девирдин лезги эдебиятдин бине кутунвай кас Кьуьчхуьр Саид. Идал чун кӀан хьанани, такӀан хьанани, рази хьана кӀанда. Вакъиф муаллим, къенин юкъуз Кьуьчхуьр Саид я, гила пака Мурад гила амаймачир кас туш, цуьгъвена ваз мадни жегьилар къведи, гьабурузни чагъидай шейэр пара авайди, жи гъилин хатӀар парабур квахьнаватӀани, парабур чуьнуьхарнавайди. Чуьнуьхарнавайди. Гьабур чуьнуьхарнавайбур винел акъат хъийидай я. Ава я чан, шаирар ава, бес Куьре Мелик 14 лагьай асир. Бес 12 лагьай асирда СтӀур Дала. Авайди я. Нихави Тагьир. Аваз абур вини винел акъатдайди яваш-яваш. Ва за лугьузва хьи, современная лезгинская литература начинается с Кьуьчхуьр Саида. Азербайжандин Молла Панагь Вагифа гьикӀ кутунватӀа азербайжан шиириятдин бине, эдебиятдин бине. Иман жи, ам я ма Вагиф има. На урус чӀалан муаллимди чӀал рикӀел гъизвай арада. Я так маса жуьре чун гъавурда акьазвач хьи лугьузва. Ва, ва, чун ма жуьре гъавурда акьазвач. Ахьтин кӀвалахар. Ахпа Мурад Саида кьве ктаб ахъайнава, сад гьатӀуй кьван, сад и ктаб, чан сагъ хьурай, ина а касдин ктабди эхирдиз, ам кутагь хьайидалай кьулухъ, шаирдин 82 шиир ава. И ктабдикай зани Римади кӀвале ацукьна, гьи-гьи ктаб, гьи-гьи шикилни алаз, гьи-гьи тӀварни алаз, анжах кьве чӀалал акъудирвал я, ина лезги-урус чӀалал я, чна акъуддама лезги-азербайжан чӀалал. И анжах ина авай 82. Абурукайни 10 шиир Келентерли рагьметлиди элкъуьрнавайбур я, са 10 шиир Зарифа рагьметлиди элкъуьрнавайбур я, са 10 шиир Къариб муаллимди элкъуьрнава, са 10 шиир Римади, амайбурни за элкъуьрнавайбур я, гила са 40 шиир ава. Ва Мурад Саида ктабдиз къевгьинар авунва, алавелер. Инани гъанва, Кьуьчхуьр Саидан руьгьдиз шиир кхьенвай, гаф лагьанва ашукьрин, шаиррин шиирар. Ашукь Агьмед Къурушви. Ибур Къурушви кхьиз ава, чна вурвуви лугьузва, вуч ятӀани лезги ашукь я. Агьа, ада сад девирда уьмуьрнавайбур я. Ахпа диз къвезва ашукь Агьмед лагьаниз за. Ашукь Ширин Фиеви. Вакъиф муаллим, и ашукь Агьмед лугьузвай кас лезги Агьмед тушни? Я. Я. Гьада вилер акъудайла, шей я. Чиди гьам аваз ина гьа шейни ва ахпа вурва Къурушрин магьле авайди я. Белки гьа, абуру лугьузва хьи, Къурушдал дидедиз хьана вурва уьмуьрда. ГьакӀ лугьуз. И адан вучтин лезги Агьмедан хесте Къасим галаз. О, дегишар. Ахпа ашукь Нусрет ПетӀишхуьруьнви, ашукь Осман МичӀегьви, ашукь Айдун Фиеви, ашукь Адил Уьнуьгъви, чи манияр лугьузва Адил, гьадан са хъсан шиир кутунва ина. Ахпа дигиз Къагьир, гила шаиррикай Шагьэмир Мурадов, Хуьруьг Лукьман, ахпа Алирза Саидован, Саидан вилер баллада, ахпа къведа Ханпиче Хаметовадин. Амма шиир баллада хьиз я, нормально. Рагьмет муаллим. Пуд кас чкадал рахана лугьуз, икьван пара рахана ман. Ва, ва чка. Омар Гьуьсейнов, Мердали Жалилов, ахпа Медет Эрзиманов, зун, Рима, Эйваз Гуьлалиевин, Мурад Саид. И шаиррин шиирарни кутунва. Гила за жувак кхьенвай шиирни кӀелда. Кьве асирни зур идалай вилик дуьньядал атай чи алим Саид. Давдакьни дала гьакӀ Куьре Мелик, муаллим кьатӀай муталлим Саид. Женгчи руьгь галай шиирар кхьей, душмандин чинал сеперар вегьей, хайи чилерал итим хьиз элкъвей, халкьдин дердияр ваз илим, Саид. Шаирриз шагь тир, кесибриз панагь, вилера хандин цаз акьунай хьи пагь. Вилер акъудун са зурба гунагь, етимни кесиб ви икълим, Саид. Дамахиз тӀварцел авазва къе чун, чи зариятдин кӀвенкӀве чина вун, айиб я зазни са кьве гаф талгьун, лезги шаиррин муаллим Саид. Тахьана, Вакъиф муаллим. Аллагь рази хьурай. Чан сагърай. Жи межлисда кьве цуьк бала ава жи, цуьк. Сад Армида Уружева я, кьвед лагьайдини Амина Аббасова. Кьведани Забит Ризванован тӀварунихъ галай Махъуд хуьруьн юкьван мектебдин ругуд лагьай синифда кӀелзава. Гьабуру чаз къе Кьуьчхуьр Саидан шиирар гьазурнава. Гьабур кьведни исятда хъсан бала хьиз акъатдай и Кьуьчхуьр Саидан шикилдин вилик, чпи вуч гьазурнатӀа гьабур чаз лугьуда. Къарабалай. Кьуьчхуьр Саидан «Душман ханриз» шиир. Вагьши инсан, чалай алат, чаз герек туш ви мярекат, йифиз-юкъуз гатаз жа сад, кана эллер вуна душман. Хан я лугьуз ийиз зулум, экуь къакай хьана магьрум, са зеррени тийиз фагьум, кана эллер вуна душман. Чандал хьана вири халкьар, селлер хьана вилин нукьар, язух тежез аял папан, кана эллер вуна душман. Кьуьчхуьр Саидин «Залум хана» шиири. Ай залум хан, терк эйлесен, от къоймусан элимизе, герек тийил бу мезекен, от къоймусан элимизе, ханам дее зулум эдиб, айдан, гюнден магьрум эдиб, зерре къадар дюшюнмейиб, от къоймусан элимизе, йыгъдын бизи лап богъаза, гёзьяшымыз сыгъмыр гёзе, гьеч языгъын гелмир бизе, от къоймусан элимизе. Сагърай, балаяр, сагърай, чан балаяр. А шиир руш авайди я, са вуч хьана, икӀ хьана. Ам чӀехи хьанва. Гила вичи кхьида, мада. Хатижа. Вакъиф муаллим, и шиирдилай кьулухъ чна гаф гун жи макьамариз. Къенин юкъуз жи мярекатдиз кӀватӀ хьанва Нурлан Агъабекован регьбервилик кваз са шумуд кас атанва. Сад лагьайди чӀагъан ягъазвай, чаз виридалай хъсан чизвай Расим Бакаров. Ахпа низда манияр лугьуда Ливана Ибрагьимхалиловади. Ахпа низда атанва чаз Замик Эшрефов, Ионикадал. Ахпа низдани Ризван Бейбалаев чуьнгуьр атанва. Акила ша чна ибуруз гаф гун, абуру сад лагьай нубатда исятда чаз жи хъсан са манидар ава, Эльман Амирханов лугьузва. Эльман Амирханова Кьуьчхуьр Саидан гафариз «Низ лугьун и дерт» лугьуда са хъсан мани кхьенва, исятда Ливана ханум чаз гьа мани тамамарда, чнани яб акалда. Квезин чан хийирар хьурай, куьн атуй, рагъ атуй. Кьуьчхуьр Саидан юбилей лезги халкьдиз мубаракзава. Гила заз Кьуьчхуьр Саидан гафариз Эльман Амирханова кхьенвай «Низ лугьун за и дерт, эллер» лугьуз кӀанзава. Сагърай, Ивана ханум. Элман муаллимдиз пара кьван сагърай, хъсан макьам кхьенвай. Адазни чан сагъвал. Ахпа къенин юкъуз жи Кьуьчхуьр Саидан руьгьни шад хьана, хъсан макьам инал кхьена. Жи гуьгьуьларни шад хьана, я баба. Гила Эйваз муаллимди лугьузва хьи, и ЦӀийи Кьуьчхуьр хуьруьн чӀехида зенгна чахъ галаз ихтилат ийиз кӀанзава. Адаз яб гузва. Салам алейкум. И чӀаван хийирар хьурай. Саидан кимелай салам гузва чун чаз КцӀарай. Ва алейкум салам. Аскер я, аскер я, Кьуьчхуьрлай, Кьуьчхуьр. Лап хъсан. Чаз чизвайвал, вун и Кьуьчхуьр хуьруьн чӀехиди я. Аллагь валай рази хьурай. Жи мярекатдиз лугьузвай гафар аватӀа ваз, буюр. Чна яб акалзава. Ви гафарихъ. Мярекатдиз гьелбетда лугьудай гафар. Рекьер жи кӀеви я, заз чида хьи, эгер рекьер акъатдайтӀа, вун инал къведайтӀа, делегацияни галаз чна куь хъсан гафар кьабулдайтӀа, ну, къисмет ихьтинди я. ГьакӀ хьайила чна авай имканрикай менфят къачуна кӀанзава, чаз авай имкан, буюр, лагь чна яб акалзава. Иншаллагь, къведа жеда рекьер вири, къведа чун гьанрихъ, куьн инрихъ. За сифтегьалда чухсагъул лугьуз кӀанзава квез. Организовать мярекат. Гьар са мярекат гьакӀ жезвайди туш, адал зегьмет чӀугуна кӀанзавайди я. Гьар са кӀвалах вири гьисабна авуна, гьакӀ хьайила чухсагъул квез виридаз, организаторриз. РикӀел лугьузвай чи лезги Кьуьчхуьр Саид лагьайла, ам гила са Кьуьчхуьррин Саид туш, ам язва вири лезги халкьдин, ам язва чна адаз лугьузва основоположник дагестанской поэзии. ГьакӀ хьайила, гьакӀ язва, вучиз 1255 йис хьанва гьадан жедай. Ахпа, ну, чна чак жедай шейэр хуьрера тухузва. За квез лугьун, сифте адаз, гьелбетда, гьабур, абур авачир, квез чизва кьван, шукур, абуруз моментар, абуруз авачир. Ну, чна лугьун, гила хуьрердавай чна адан гьар жилай, гьар йисуз даже чун алахънавай тухуз рикӀел хкиз ама, гьадан ирс цӀийи кьилелай кӀватӀ хъийиз, квахьнавайбур къачуз хъийиз ва цӀийи кьилелай ктабрик гьадан ирс кухтан хьиз алахънавай гадаяр авазва, чаз хабар авазва. Аллагьди гьабурузни чан сагъвал гурай. Агакьнава, агакьнава, Мурада чаз гьа ктабни ракъурнава, Аллагьди гьадан чан сагъвал гурай. Гила Бакуда ракъурда. Куьчхуьрвийриз саламар лагь. Заз жагъанвайди ма заз. Чи кӀваляй, иски кӀваляй. ЦӀуру кӀваляй. Ин сад лагьай страницада авазва кхьена. Чи баде ма, баде ма вирида. Вири чӀаларал баде сад я. Сад я. Ам бадеди хвенва абурал жагъана, ахпа залан за, ну, Мурад Саид чи жегьил са шаир я, алахъзавайди я, писатель я. Ахпа гана абур вичи чухсагъул переводуни зят мад жезва чӀалан вахтунда. Переводуни кӀанзава урус чӀалаз, азербайжан чӀалаз, любой чӀалаз переводни кӀанзава, чтобы кӀелна вирида чир жедайвал. Са лезгидал кхьена зятда алахъ, ам авач мад икӀ. Са чна кӀелна жезвач, масабурни кӀелна. Вучиз лагьайтӀа за квез лугьуда шиирар актуальный я. Язва. Актуальный къенин юкъуз. Эскер стха, Аллагь валай рази хьурай, пара кьван сагърай, гьа актуал шииррикай са шиир вавай кӀел жедан чаз, ахьтин имкан авазвани ваз? Актуальный шииррикай? Са шиир вавай кӀел жедан чаз? Адаз, амма адаз ахпа зенг. Агьа. Тамаша. Вуна жуван рикӀиз кӀани, жуваз кӀани са шиир кӀела чаз. Кьуд рубрика ава вуна, абурукай сад кӀела. Суварин сердера, дагъларик, картари лачи. Жуван руьгьдиз мукьва са шиир кӀела. Раз муьгьуьббатдикай раханватӀа, лагь зи ярдиз кӀелда за. КӀела. Уьмуьрлухда алай тийир хажалат, кесиб кӀвализ куьз хьана лагь зи ярдиз. Ирид йисуз рикӀе хвейи аманат, зун туна вич низ фена лагь зи ярдиз. Ибур бекъени актуальный я хьи, ябур. Я, я. Куьне фикир це, 250 йис, 240 йис, 200 йис вилик кхьенвайбур къени актуальный шиирар я. Чан сагърай, Эскер стха, Аллагь валай рази хьурай, пара кьван сагърай лугьуз чна ваз, пара кьван сагърай, Аллагь ваз куьмек хьурай. Сагърай. Сагърай, чна ваз пара кьван сагърай лугьузва. Сагърай. Сагърай. Жи и къенин йикъан межлисда Рига ханум ава, жи Лезги Няметан руш. Ам чаз виридаз интернетра Лезги Няметан шиирар кӀелиз, эцигиз чизва, пара хъсан, хъсан кӀвалах я ийизвай кӀвалах. Амма вирида гьа кӀвалах чна алакьзавайбур авуна кӀанзавайди я. Регьят ханум, чна ваз пара кьван сагърай лугьузва гьа кардиз килигна, пара хъсан кӀвалах туна. Сагърай. Къе Регьят ханумди Кьуьчхуьр Саидан са шиир чаз кӀелайвал я, чнани яб гурай, а патахъай чӀугуна. Буюр, Регьят ханум. Ацукьна кӀелайтӀани жеда, ваз чиз. Гьа, рагьат. Бязи дустуни. Даим вичин сифет, даим вичин ачух сифет къалуриз, михьи рикӀин хъверда бязи дустуни. Иланди хьиз серфе вичиз жагъуриз, сагъар тежер херда бязи дустуни. Кьуьл гьалчиз ам алахъда ви дабандал. Яргъал акъваз, кьадач вун кваз дустуни. Мез гъвел ягъиз, къалурда гьакӀ къубанвал, таб я гафар лугьудай ваз дустуни. Эцигиз кӀанз залан пар ви далудал, вилик хуьда ви агъузвал дустуни. Хиянатвал гваз къвазда ви къуллугъда, гуьзет ийиз ви ажузвал дустуни. Дуст авайди, акъвазмир вил хьана вун, эвел-эхир акъудда къал дустуни. Аламаз гьакӀ гуьзелдал гуьл хьана вун, бедвилелди чӀурда ви кӀвал дустуни. Буюр, Иззат муаллим. Иззат муаллим, межлисра эвел фад-фад жезвай тир. Эхир вахтара вучиз ятӀани къвал ягъазва Иззат муаллимди. Гила къени арадай акъатиз кӀанзава, фад чи гафарин арадай акъатиз. Буюр, Иззат муаллим. Эвела Вакъиф муаллим, мярекатда зейна, саймишна, Хцеб акъудна. Атана зун гила атанва Куьчхуьр Саидан 245 йис мярекат. 55. 55. 55 йис мярекат. Заз и инсандикай гила идан ирс амукьна чаз, мирас амукьна, яратна, идан кхьенвай шиир чаз амукьнава. Заз идан викӀегьвиликай рахаз кӀанзава. Гьар са инсан, мисал, чун шиир кхьизвай, рифмаяр туькӀуьрзава, шаир лагьана акъатзавайди я, анжах асул шаирар я сад жезвайди, я кьвед жезвайди я, 100 йисан къене я сад, я кьвед жен, я тежен. Куьчхуьр Саидни пара викӀегь шаиррикай сад хьанвайди я. Эвелан девирда ахьтин хьи ашукьвай шаирар, садлагьана халкьдин арадиз акъадайчир. Ашукьар устадрин, ашукьрин патай фена, муаллим патай фидай тир. Ахпа адаз вичин кьилихъар, инсанвилин шартӀар аватӀа, адаз пукунар аватӀа, ам аватӀа, вири чирна ахпа ашукь яз, шаир яз халкьдин арадиз акъуддай тир. Куьчхуьр Саидни гьахьтин са ашукьрикай сад хьанвайди я, гьахъ гаф лугьуда, са суьнкай кичӀе тахьанвай са ашукь шаир хьанва. Адаз чизвай тир Сурхай хандиз акси акъатайла вич рекьидай чӀал чизвай тир. Анжах ада рекьин хиве кьуна халкьдин вилер ачухарна, вичин вилер пуькьве хьанатӀани халкьдин вилер ачухарна. Гьахьтин шаирар тӀимил авайди я. Ада чаз амукьнавай викӀегьвалди я. Ада сура, ахпа чавай ни тӀвар кьаз жеда кьван. Азербайжан поэзияда завай са шаирдин тӀвар кьаз жезва Микаил Муьшуькъан. Микаил Муьшуькъни Куьчхуьр Саидан викӀегьвилиз тай кьаз жедай са шаир я. Са хатире ава, Миржафер Багъирова тар мусикьи алет хьиз, Камран, легь гъунайди. Вири шаирри атана Миржафер Багъирован межлисда, вирида тарифарна, далуз-далуз тар сени чалмаз кьулитӀарна са шаир акъатна, вири тарифарна затӀна, Микаил Муьшуькъ акъатна, Миржафер Багъироваз охутар-охутар сени кимурда, эй генеш кутан, арзу шербети. И тар шиир лугьудмазни Микаил Муьшуькъаз чизвайди хьи, вич рекьидай чӀал чизвайди. Имни ихьтин са шаир я. Ахпа чаз лезгийриз мад са шаир атана. Аман завай, зи фикир, Алирза Саидова тӀвар завай инал кьаз жеда, вучиз лагьайтӀа акъваз гьеш мягьле кьаз чизвач. Завай Лезги Нямет тӀвар кьаз жеда. Лезги Нямет чи лезги халкьдин легенда, эфсана я, поэзиядин эфсана я. Амма адаз Робин Гуд ятӀа, инглисри Робин Гуд ятӀа, чаз ама гьам Шарвилини я, чаз Робин Гудни я, чи поэзиядин тӀуьн таж я, дамар я. Вучиз лагьайтӀа адакай заз пара ванар атана, адахъ галаз кӀвалахай инсанрини. А инсан трибунадин виликай вири ракъурдайди я плакатар гваз, советрин девирда, совет империяда чкӀидай чӀал чизвайди, вичи дерсдик шагирдриз лугьудай хьи, балаяр, империяр вири чкӀайди я, совет империяни чкӀидайди я. Садани ам трибунадин виликай плакат гваз фейи инсан хьанвач. Адавай совет девлетдин а тапарунар, абур адавай эхиз жеч. Адан са гьамамдин са шиир эцуна кӀелна. Бармак вишай, палтун вишай. Бир бешедихъ, ики бешедихъ лугьуз тапарриз, гьамам авачир девир тир. Яни Лезги Нямет гьабур вири хиве кьунвайди, гьадани Куьчхуьр Саидан рехъ давамар хъувуна са шаир я. Заз лугьуз кӀанзава ам хьи, шаир, асул шаир жен, амма чӀехи са гьикӀ бахт, кӀвалах я, бахт я, гьар са шаирдикай къелем кьуна, рифмаяр куьрарикай шаир жезвач. ГьакӀ хьайила чаз аквазва и совет девирда чун хьи писди сайда, а совет девирда ген гаф лугьудай шаирар авайди, гьакӀ хьайила чаз аквазва хьи, са шаирдини хкатна са вичин халкьдин патакай са гаф лугьузмач. Гьахьтин чкана Куьчхуьр Саидан къимет къе хкаж жен. За шаирвайни, цӀийиз кхьизвай шаирвайни, за тӀалабун ам я хьи, шаирди и девирда вуч негатив жигьетар аватӀа, гьадаз вичин реакция гана шиирдиз кутуна кӀанзава. Мирзе Алиэкбер Сабира сатирик поэзиядин гуькемли устад хьанва. Ада Туьркияда авай гьадисайриз вичин гьана сра шиир кхьена. Ахпа 1905 лагьай йисуз эрмени-мусурман дяведиз ада кхьенвай бейнелмилел шиир ва гьикьван къиметлу шиир. Яни чна реакция гана кӀанзава. И кхьизвай инсанри реакция геж жезва. Инал Мегьсин муаллимди сатирик шиирар кхьизва, къенин йикъан татугайвилерикай. Эйваз муаллимди татугайвилерикай кхьизва. Вадим муаллимди татугайвилерикай кхьизва. На кӀелзавач хьи, на кӀелда. ЧӀалан адакайни, мисал, Вакъиф муаллимди хьи, сада эренлер кхьенвайла, сада аман эллер дуьзар хъувуна, зун мадан рази туш, лар-лер чаз авач, чна гьибурни акъуд хъувуна кӀанзава. Камран муаллимдини, Эйваз муаллимди хьи, гьакӀ хьайила критикани кӀанзава, кӀанзава. Буюр лугьуда, буюр, буюр гафни чаз авач, чна жи лексиконда, гьада чкана вуч лугьуда, гекӀела гьам акъудна. Ша атана жуван гаф лагь лугьун жезва, ман чун. Гьа, зани инал сягьв ахъа чун, вердиш хьана чна. ГъалатӀзавайла. ЧӀал михьи хъийин, за Гила кӀе мачна, Вакъиф муаллим. Мадани са музыкадиз гаф гун. Гила инал Кьуьчхуьр Саидан гафариз кхьенвай манияр жен лазим я, къе са гаф авачиз. Са гаф авачиз. Ливанади гьазурнавайди Чубарук мани. Гила цугъанва, атанва Бегьруз лугьуз хьи, Чубарук зан лугьузвайди. Кьведан лугьурай ман сана. Ва, ва, ва. Ва, ва, кьведан лугьурай. Дуэт лугьурай. Дуэт лугьурай. КӀанда чарар-чарар лугьурай. А Чубарук акьван хъсан мани хьи, гьада гьа музыкани завай хьи, гьа Кьуьчхуьр Саиданди гафар хьиз мумкин я. Чна ада халкь мани хьиз кьабулнавазва. Буюр. Гьикьван вахт я вирдал авай Чубарук, атанва чун ви гуьгъуьна, Чубарук. Гьикьван вахт я вирдал авай Чубарук, атанва чун ви гуьгъуьна, Чубарук. Авайди тир хуьр ви виле, Чубарук. Вун хтана агакьна зав, Чубарук. Авайди тир хуьр ви виле, Чубарук. Вун хтана агакьна чубарук, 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 рикӀин чими гуьзел къуш я чубарук. Чубарук, чубарук, рикӀин чими гуьзел къуш я чубарук. Иванна ханум, ви ван чӀални гьи муаллим чин яб акал хъийида, ахпа сагърай. Имкандикай менфят къачуна, заз лугьуз кӀанзава хьи, къенин мярекатдикай чна Алам ТВ-ди гунуг ийирвал я. ГьакӀ хьайила заз Алам ТВ-диз килигзавайбуруз чин акурла лугьуз кӀанзава. Жи гунугдиз кхьихь, лайкар эцега. ЖедатӀа куь фикирар кӀаникай кхьихь. Гьикьван куьне фикирар кхьайтӀа, гьикьван куьне лайк эцегайтӀа, гьикьван куьне масадазни и гунуг кхьин меслят къалурайтӀа, жи гунугдин гегьеншвал гьакьван пара жезва. Яни и YouTube каналдин алгоритм акӀ я хьи, гьикьван лайк эцегайтӀа, гьар лайк эцегай са касди 10 кас ам ракъурзава лагьай чӀал жезва. Яни гьакӀ хьайила чна жи гунугриз лайк эцегна, кхьена ракъурна кӀанзава чна чун, жи гунуг популяр авун ийиз куьмек гана кӀанзава. ГьакӀ хьайила гила икӀ я ман чна. Гила чна идакай эгер гунугзаватӀа, заз вуч лугьуз кӀанзава ман? Заз лугьуз кӀанзава хьи, къенин атана кӀанзавайди жи лезги театрдин, заз кӀандай хьи, интернетда ван хьана лезги театрдин регьберрикай заз атурай, иштиракрай. Авач регьберар. Лезги театрдин са актёр атанва чаз, Рагьила ханум Гьажибегова. Актриса авай туш лезгийриз. Лезгийриз актёр я. Яни лезгийриз дишегьлийризни авай туш актёр лезгийриз. ГьакӀ хьайила актёр. Ам рус чӀал актриса. Рагьила ханум, чна ваз лугьузва хьи, и гафар ваз аид туш, ви чӀехибуруз ван хьурай лугьуз. Чинин йисуз ихьтин са межлис театрда авуна кӀанзавай куьне. Кьуьчхуьр Саидан 255 йисан. Инва тавур тӀвар акьван айиб тушир, анжах Лезги Няметан 90 йисан межлис театрда авун тийин им айиб я. Айиб я. Гьам театрдиз айиб я, гьам райондин кьиле авайбуруз айиб я, гьам райондин культурадиз килигзавайбуруз айиб я. Амма авуна кӀанзавайди. Вучиз лагьайтӀа Лезги Нямет и КцӀарай акъатнавай шаир я, 90 йисуз къейдзава, чини къейдзава. Гьада тӀвар чиз мектебни авазва, гьада тӀвар чиз куьчени авазва, совет гьукумат чкӀайдалай кьулухъ гьада ктабарни кӀватӀ хъувуна акъуднава, кӀватӀал авуна. Яни хьи и шаирдин юбилей театрда къейд тийин, культурадин кӀвале къейд тийин, гьакӀни жи ЦӀийи Азербайжан партиядин культурадиз тамашзавай тешкилатди къейд тийин, гьабурузни айиб я. ЦӀийи Азербайжан партия жи халкьдин виридалай чӀехи партия я, КцӀар райондин виридалай чӀехи тешкилат я, гьабуруни къейдна кӀанзавайди я. Амма гьакӀ айиб я. Гьич тахьайтӀа чна ийизвай мярекатдиз гьикӀ атана кӀанзавайди. Има квез аид туш, им гьабуруз аид я, гьабуруз ван гьабуруз лугьузвайди за. Авуна кӀанзавайди, маса рехъ чаз авай туш. Чна жи культура чна хкаж тавуртӀа, жи чӀал чна хуьн тавуртӀа, садан хуьнвал туш, садан хкажирвал туш. Регьила ханум, квез эгер лугьуз кӀанзавай гафар аватӀа жи межлисдиз, буюр лагь. Ва са вуч ятӀа, Суфьян Сафов, эверни ваз зун гьазур тушир, къе хабар хьанва заз, Пелванди зенг лагьана хьи, бес ихьтин межлис ава, Вакъиф муаллим эверни ваз, шефни лагьайди, атайди я. Заз атана иштиракнава, гьадазни пара кьван сагърай. Жи межлисдиз Абид муаллим атанва Баку шегьердай, вири межлисдиз къвезвайди я. Аллагьди ваз чан сагъвал гурай, Абид муаллим. Эйваз муаллимди ваз жи пионер я лугьузва, вун жи комсомол жез вахт хьанва. Кьуьчхуьр Саидан туькӀуьрунрихъ галаз пара мукьвалвилер авач, заз мукьвалвилер авач, чиди чи. Ну, садра чун Махачкъалада, зунни Камранни, Руслан Дахшидаев, Махачкъаладин кьилин театрда Ашукь Саид тамашадиз килигиз фена. Эхь. Тамашиз фена, тамашадиз. Къияс Межидова кхьенвай Ашукь Саид, гьам Кьуьчхуьр Саидан уьмуьрдикай кхьенвай. Гьа тамаша гьич тахьайтӀа чи эцигна кӀанзавайди лезги театрди. Ну, таассуф, мажал авач. Жегьиларни зигязавач. Пара хъсан. Амма театр директор ви мурас я, гьам хуьруьнви я, гьам мукьва-кьили я, лагь адаз. Акилзава ваз лугьузва. Ви мурасни я, Ваз ам залай чӀехи мурад са хьи. Заз гьа тамашадиз килигна, гьадан ятдикай гьич тахьайтӀа тасаввур ава. Хъсан эцигнавай тамашадин. Пара аяр тамаша, Ашукь Саидан ролна къверигзавай лезги иви лугьуз жи ашукь. Ам тушир. Туш, туш, Алихан туш. Алихан туш, Алихан са ашукь ролна къугъвазва, маса ашукь. Ана, амма кьакьан гадай, еке буй ава. Нежи Русланаз ухшар. Гьана, ада лезгивиди асмиша зун, асмиша зун лугьурла, Русланав акъваз тахьана, сегьнедин кьулухъ фена гьадаз эверна лагьана хьи, я чан залум туха лагьана, чаз кудун авайди лагьана, на вучиз асмишзаватӀа Махачкъалада. ГьакӀ хьана са гьахьтин са шей авай. Зун гила шаир туш, зун этнограф я. Заз гьар са цуьниз, цуьнин пундиз килигиз кӀанзавайди гьамиша. Кьуьчхуьр лугьузва ман, Эчехуьре, зун хайи хуьре. Хуьруьн къуза пата кьуьч авайди. Яни къуьлуьн цуьлер гатади кьуч лугьуди. Кьуч. Кьуч. Кьуч авай. Муькуь гьана кьучар авай хуьр жен муькуь топонимдин мана. Сад икӀ са шей ава, зун Камарвандиз фенвай. Камарвандан са хуьр алай чкади икӀ авайди ман. Хуьруьз тӀвар гурла, чкадиз килигна гузвайди, пара чӀавариз. ИкӀ атанвай ихьтин са куьнжди. Кьуьч лугьудични, чна кьуьнж лугьудични. Гьана гьатнавай хуьр. Кьве пад дагъ я къарагъна, вични икӀ атанва ман. Гьабил муаллим, и веревирдер и патал Кьуьчхуьриз куь фена кӀанда. Аллагьди вич ракъи ракъа хьиз чун фида Кьуьчхуьриз. Чкадиз килигна, ахпа чавай лугьуз жеда хьи, и хуьруьн тӀвар идаз килигна ганва. За просто са версия хьиз лугьузва хьи, муькуь я кьвед лагьай са версия хьиз, хуьр авай чкади, гьа вилик галай пун авачни гафуни кьуьч. Гьадан мана гузва жеди. Сидни вирида чида хьи, жи и сефервияр атайдалай кьулухъ чаз Сиидар хьанвайди я. Гьадалай вилик чаз тӀимил авайди Сиидар. ГьакӀ хьайила гьадахъ галазни тарих галаз дуст жезва. Гаф авачиз, чӀехи кьатӀунар авай, а девирдиз килигайла пад къерех акунвай шаирди, еке женгчи шаир я. Шаир лугьун чна, зари лугьун гила чна, адаз мазан лугьун. Ашукьдалай вилик мазан ава гила. ГьакӀ хьайила заз чиз, тарихдиз лайих, уьмуьрдин рехъ акунвай са экуь инсан я. Аллагьди адан руьгь шадрай, чна ам къенин юкъуз рикӀел хкизва, цуьне и мярекат тухузва лугьуз, цуь чандин сагъвални за квез мурадзава. Сагъ хьуй, Аллагь рази хьурай. Сад муаллим, Кьуьчхуьр Саидан гафариз кхьенвай шиир галан Шагьдагъдин репертуардик? Ава, са мани авайди я. А чубарин гафариз кхьенвай мани авайди я. И музыка туш, им халкь музыка я чубарин. Гьада маса мани ава. Ну, гафар Кьуьчхуьр Саидан. Сагърай, Аллагь рази хьурай. Ракъан сагъ. И чубарук хьтин садра яб хгана кӀанзава чна гаф авачиз. Ивана ханум, буюр. Чубарук, чубарук, рикӀиз чилей гуьзел къуш я чубарук. Чубарук, чубарук, рикӀиз чилей гуьзел къуш я чубарук. Сагърай. И пара кьван сагърай, Ливана ханум. И Чубарук, и лезги халкьдиз, и лекьерилай ахпа виридалай пара кӀанзавай къушарикай сад я. И лекь пара яргъара, цавара халкьдив агатдай шей, сувара жеда. И Чубарук къвез муг ийизва кӀвалера вирида. Чубарук авачир кӀвал пара тӀимил авайди, ма хуьре вирида авайди. Ахпа садни и жи халкь са пай и цунрал машгъул ятӀа алай чкадал, са паярни малар хипер гваз физ, хквез авазва ма, чими береда дагъдиз хкаж жез, и чими берейра арамзава. Яни Чубарукни гьа жи халкьдихъ галаз хьиз гьабурни физ, хквез, гьакӀ вичин дердер Чубарукдиз лугьуз, Чубарукдикай пара авазва. Эйваз ман Чубарукдикай са шиир, и менфят къачуна, куьрсет лагьайтӀа жезва. Саидан шииррикай. Саидан, Кьуьчхуьр Саидан шииррикай. Кьуьчхуьр Саидан пара кӀан шииррикай садни и жи лезги поэзияда Билбилдиз шиирар авайди я. Пара кхьенвайди я. Кьуьчхуьр Саидаз ава Билбил шиир. Ахпа заз, чаз дуван хьана. Дуван хьана шиир кӀелиз кӀанда. Дуьньядин багъ ичӀи я къе, тарал бегьер чуькӀвер амач. Рагъ авай югъ мичӀи я къе, халкьдин чина са хъвер амач. Гурлу хьана ивид вацӀар, гьар са хуьре кишин бацӀар, Ахцегь, Кьурагь, Къуба, КцӀар, гьич санани эвер амач. Амач тебиб, дарман, ирфан, лезги кӀвале цвазва кафан, мус алатда гьарни тӀурфан, гележегдин эквер амач. Лавгъа хьанва яхул иблис, чи никӀера тухуз силис, чӀагурзава вичин межлис, ягьсуз чинал шуьткьвер амач. Залум Сурхай, шайтӀан дехва, кӀвачел чекме, кьилел чуква, яцра хьиз нез лезги майва, чахъ са ични чуьхвер амач. Им чаз еке дуван хьана, кьиникьрикай карван хьана, незвай фуни яван хьана, гъуьр ийидай регъвер амач. Ажалда ава Къурах дере, мусубатдиз элкъвей бере, гьиниз физва яхун фере, никӀера гьич цӀекӀвер амач. Гьелек хьана Шуша, Генже, Къебелдани вичин уьлже, ихьтин гьалар къведан виже, лезги багъда нуькӀвер амач. Им Искеергъи шиир я. Наразивал гьяркьуь хьанва, ягь-намусни буьркьуь хьанва, садвилин яд уьцӀуь хьанва, цӀуь хьанва лугьузва ма, рикӀяй рикӀиз мекъвер амач. Кьуьчхуьр Саид хкажа тур, гьам я кесиб халкьдин хатур, атӀуп вагьши кицӀин ютур, гаф лугьудай сивер амач. За, Эйваз муаллим, жи и Кьуьчхуьр Саидан и рехъ кьунва, инал Максим муаллимди. Гьа и рехъ физвай Максим муаллимди. Камран муаллим, и Кьуьчхуьр Саидахъ галаз и гуьзел къведа, гьахъ къведа вилер амач, гьа, чаз бенд давай хъунида. Дарсда бенд авайди я. Ида гьатна. И Кьуьчхуьр Саидакай тамашна за са кьадар. Бязи чкайра хьанва Кьуьчхуьр Саида Шушада хьанва, гьана уьмуьрнава. Гуьйчай, Гуьйчай. Ана хьанва кимя са чкада, заз дакъикь ам туш, са Вакъифани гьада гада кудни, ада бунтар хьанва кудалди. Гьана чӀехи иштираквал гьана ида. Им за кӀелна гьам. За анжах дакъикь информация ава. Гьа, гьана гьам себеб яз, гьам бунтар хьун себеб яз элкъвена ватандиз хтанва. Гьана им гьадигзабур. Гьада са аяр билбил шиирни ава, Камран. Има кӀел тавур гьайиб касдикай. Гатун бере, дагъни дере, ваз хвешивал гузва билбил. Къизилгуьлер гьар са жуьре шад манияр къузва билбил. Къузва, ракъузва. Гьайиф, уьмуьр къузадава. Халкьдин мани сузадава. Чи лезги чӀил къазадава. Булахдин яд чӀуьзва билбил. ЦӀуя. Ша захъ галаз лугьуз аваз, Сурхай хандин беден тукӀваз, гьар са емиш гьалал хьуй ваз, рикӀивай лугьузва билбил. Лув гуз фимир йифен цава, къузгъунрин нефс ява-ява, зи чуьнгуьрдиз вун я дава, за вун рикӀе хуьзва билбил. Карагъзава ивидин мар, пехъерин гьай, вакарин чӀар, Арада алай сад вилин гьарф мегъуьд арад, кузва билбил. Ша асмишда, ша куч ийин яхул бугъа, КӀетӀин дагъда цада жалгъа, Саидавай жемир яргъа, гъамари атӀузва билбил. ГьакӀ касди вилер акъудна, Аллагь рагьмет. Ада Аликентда, Гуьлчай районда. Вичин стхад галаз фена уьмуьрнава, Рамазан. Чуьнгуьрдикай ихтилат хьанина, къенин юкъуз чи межлисда Чуьнгуьрдиз атанвай Ризван Бейбалаев ава. Ашукь, адаз Ашукь Саид лугьузва, ма тушни? Ашукь Саид. Ашукь Саидов яхъ Чуьнгуьрни хьанвай жеди. Сазни хьана Чуьнгуьрни. Чуьнгуьрни. Гьадан а Севдигуьм ман тушни? Гьада вичин лагьанвай жеди, гьа чӀавуз чав агакьнавач, къе чаз жи Ризван стхади. Эгер лугьуз кӀанзавай кас аватӀа, лугьун жеда гьамани. Чуьнгуьрдал гьада ягъада. Гафар Кьуьчхуьр Саидан, музыкани гьа Кьуьчхуьр Саидан завай. Халкьдин лугьузва гьам Кьуьчхуьр Саидан завай. Расим муаллим, вуна гила заз лагь кван, и мани Ашукь Саида лагьай девирдин гьам ада гьавада, ритмда амазман тахьайтӀа дегиш хьанва? Ва ама туш, им атанвайди я персидский ритмдиз. А чӀавуз хьанвайди лезгинкадин ритмда. Жезвайди я. Да, транспозиция я. Лезгинкадин ритм. О, лезгинкадин ритм. Ай, сагърай. Расим муаллим, им хьана Кьуьчхуьр Саидан девирдин вичик хьанвай мани. Яни жи и музыка, жи макьамар къенин юкъуз а гьалда ава хьи, вацӀ вичин кьере акъатна, къерехдик акъатна. Гьа вацӀ квахьзавайди, физвайди. Гьам вичин кьерез къагъана кӀанзава хьи, вичин кьер кьуна физвай вичин вацӀ. Ина четин са шейни авай туш, гьа мелодия авайвал амукьзавайди, гафарни авайвал амукьзавайди. Только са лезгинкадин ритм вуша, гьадаз элкъуьрун я. Маса са кӀвалахни авай туш. Расим муаллим, пара кьван сагърай. Сагъ хьурай, сагъ хьурай. Лагь, Вакъиф муаллим. Кьуьчхуьр Саид Гуьлчайда уьмуьриз хьана, а патарив яргъарилай, мукьварилай ашукьарни къвез хьана. Ина са лезги ашукь ва язва, лугьузва. И гафар Риммадин патакай лугьузвайди. Хьурай. Ахпа Астарада Эрчиван хуьре къарарна ашукь Фикретдан. Таниш хьанвайбур затӀнава, ашукь Нусрета, идаз бедаятан са. Амай ашукь Саида. Фикретаз. Ашукь Фикретаз са шиирни лагьанвайди. Хуралай. Гьам гила гъиле гьатнава, гьам за элкъуьр хъувуна лезги чӀалай, азербайжан чӀалаз талиш стхайри къачуна гьадакай исятда Додо газетдиз материални гьазурзава. Им са фрагмент. Кьвед лагьай фрагментни им на Эйваз лагьана Къарабагъдин ашукьрихъ галаз кикӀиз хьанва, гафарал. Гьуьжетрихъ хьана. Гьуьжетрихъ хьана. Къарна са къуз, хтана вичин Кьуьчхуьра авай береда, атана са кьуд-вад еке пармак алай ашукьар Къарабагъдинбур. А лезги чун ана тухузвай тир лагьана, ша чна вилик галай хер, мал вуч лугьуз тухун. Чна ам ажуз хьанвайди, фадлай лугьузмач. Атана ибуру, атана ина ана ацукьна чаяр хъвадалай кьулухъ лагьана, бес лагьана, чна са дейишме ийин. КӀватӀ хьана хуьруьн жемятни. Ибур лагьайбуруз жавабар гана, лагьайбуруз жавабар гана. Амукь хьана ибур. Гила за са куплет лугьуз квез лагьана, кван ник а жигар галатӀа, за жаваб гуз жеда. ТахьайтӀа лагьана, чи жибинра вуч аватӀани лагьана, инал чӀем чӀугвада. Хьуй лагьана ибуру. Гила ида лагьай адаз куплетдиз яб чӀугвада. Мен ашыгъам, чай кечдим. Чирмеледим, чай кечдим. Алты кямуш, алты кямуш, 100 кечи шелеледим, чай кечдим. Пагь атӀана амукьнавайбур. Алты жамуш я ман. Ругуд гемиш. Яни ругуд гемиш туш, ида кӀвачелай шаламри кӀан гемишди хам я. Алты жамуш, ахпа 100 кечи, яни уьзуь кечи деришиди. Жагъанвач абуруз. Мажбур хьана чпиз масанра гьатнавай хелетар абурни чӀерна гьанал, киши лагьана, сеннен биз бажармады. Къатна хъфеналди. Им тарихи факт я. И гьа шиирни гьикӀ лугьур кӀанди, жагъур хъувунвайди Саида, куьтне рахай Аскеран бадед Пакизат ханумаз кьуд дафтар, гьа Саида вичин гъилив араб гьарфарал кхьена кьуд дафтар жагъана. Гьа кьуд дафтарни исятда Мурада гъилив. Ада гьана са сада ахъайиз, Вакъиф даш, мад зи ви зегьле тухуз атанвай, яз вуч хьанва, бес лугьуда флан гаф ихьтинди зун гъавурда гьатда. Сенвиз, сенвиз, дуьз зур сят хьанвайди, ме шагьидни зи патав гва, яланчини шагьид яна лугьуда. Гуьрчег гафин патахъай. Ибур кхьенва, и ктабдани кутунва. Крцали, мама. Ва, яб ча ман, ина вуч физватӀа. Атана зун ацукьна гуьрчег. Гуьрчел дал ацукьзавай ма, гуьрчел винел ацукьзавай ма чун. Гуьрчел рикӀерин гуьрчелар я ма, чна гуьрчелар. Вуч ятӀани, лугьузва гуьрчел, яни гуьрч корень къачузва, гафунин пуна къачузва, ада рахунра. Яни, ам шекил чи мада акӀ, эхир, гафунин эхир. Хер лагьанза пуд югъ вахт гузва, профессор патав авач, адан гафунин пун лагьанза гуьрч яни, гуьрчел яни гьам чира. Сенви Юсуф халудда, Юсуф халудани абуру чӀал чизвай туш, мани нянахъ назва кьил таймир. Яда ва лагьанза гуьрчел ацукьна зун гуьрчел дал фена кӀанда, гуьрчел дал. Квел гуьрчел. А вуч ятӀани маса фрагмент. Сагърай, Вакъиф муаллим, Аллагь рази хьурай. Жи къенин межлисда жи жегьил шаир ава, Энжем Веледов. Ма герек хьанвай. Пара геж-геж къведа жи межлисдиз, атана гьазур хьана. Ширин-ширин, верчи-верчи къведа. ЦӀигел, цӀигел, Эваз муаллим. ЦӀигел, цӀигел. Играми къенин межлисдал кӀватӀ хьанвайбур, Заз пара кьван хуш я хьи, чун чӀехи классик Кьуьчхуьр Саидан тедбирдал кӀватӀ хьанва. Кьуьчхуьр Саид, гаф авач хьи, лезги эдебиятдин пун эцигнавай кас я, лезги эдебиятдин чӀехи яратмишунрин инсанрикай сад я. Эйваз муаллимдин къейддайвал, 1767 лагьай йисуз Гьизятна Кьурагь райондин Кьуьчхуьр хуьре дидедиз хьанва. Лезги литература тӀвар алай тарцел цӀийи цуьрцер, цӀийи хилер гъана вичин туькӀуьрунрив и касди. ГьакӀни чи халкьдин мици яратмишунрин, туькӀуьрунрин услубдиз мукьвал услубдив кхьенвай шиирар хъсандаказ рикӀел аламукьзавайбур я, лезгийри лагьайвал, яд хьиз авахьзавайбур я. И межлисдал Чубарук макьамдин кьве версиядиз яб акална чна. Дуьз я, а макьамда гафар там гьатнавач. Макьамдин авахьунвал, туькӀуьрун таъминрин патав бязи гафар акъатнава. Акил заз кӀанда хьи, шиирдин там версия чаз кӀелин. ГьакӀни за макьамдал рикъятдив яб акална, но чуьнгуьр гваз жи стхавай Ризван стхади чан сагърай. Чуьнгуьр са кӀус кьван пара рахайтӀа хъсан я Чубарук макьамда. Чуьнгуьрдиз чка ганач, кьве сефер рахана чуьнгуьр, анжах пара рахайтӀа лапни хъсанди. Иншаллагь, назарда кьада чна амани. Гила куь ихтиярдив за Чубарук шиир кӀелиз кӀанда заз. Пара хъсан шииррикай сад я, халкьдин мецел хуралай чир хьанвай халкьдиз, гьамни хьи макьамни кутунва. Куь ижазадивди. Гьикьван вахт тир вил галаз вун акунихъ, гьатнавай чун ви дердина, Чубарук. Сим гъуьргъуь яз чуьнгуьр галай хкунихъ, авайди кьуьд тир вирина, Чубарук. Чи вил галай вахъ гена вун хтана, чи айванар ви манидив ацӀана. Уькне-уькне вун заз акваз датӀана, бул гатфарар ви гуьгъуьна, Чубарук. ХъуьтӀуьн къаяр амач, фена, алатна. Дагъдал алай муркар гена алатна. Дагъдиз хъуьтуьл махпурдин чӀичӀ акъатна. Цавар экуь, вун кефина, Чубарук. Кьуьчхуьр Саид гъуьргъуь симер чуьнгуьрдин, тӀарамарна пай тежервал тахсирдин, къамат чӀуру беадалат асирдин, таб тахтуна гьахъ симина, Чубарук. Сагърай. Сагърай. Уруж муаллим, жи мярекатдин психология акунар гьикӀ я? Пара хъсан я. Хъсан я, рикӀивайни. Абдул муаллимди за пара иман кӀанда, тешеккуриз кӀанда. Йиф-югъ талгьана, жи вахтунда жи гьам девлетди, гьам жи жуванбурувай алакьиз тахьай, къимет гуз тахьай инсанар патахъ ада йиф-югъ алахъзава. ТӀуш гуз фена, тӀуш гуз фена, абур чӀиричӀ амал лугьуз, гьа чӀиричӀ акъуд хъийиз, дуьздал гьабуруз яд гуз, гьабур цӀийи чкайрал жуьжетмиш хъийиз, жи адаз гузва ихтиярдиз. Чинани исекси чуьнен, камарани чан сагъ хьурай, абурукай абур жугъуз, гунугар жугъуз исекзавай, чан сагъ хьурай, камарани чан сагъ хьурай. Заз и са арас тӀимил кьван, са гадади лагьай хуьре. Гади жи шаирар вири Касиб Абдуллагьар, итим иминар я лагьай. И са и аманва хьи, шиле шел гъида, къамуни къам гъида, шадвиле шадвал гъида лагьай. И са кӀус и позитивдал элкъвена кӀанзава, цӀийитӀани и пессимизмди, пессимизмдин гьа хуьрвал я гьамишани жи поэзияда икӀа. Анжах и исмел и позитивдиз, и Европа уьлквейрик хьиз, и сивил уьлквейрик хьиз, чун са кӀус кьван, исмел кьван и позитивдиз алатӀа хъсан я. Гьикьван позитив хьайитӀа, инсанриз хуш я и позитив икӀа. Гьамани и позитивдин позитив патахъ тухудайди ма атунва-атунвани. ГьакӀ хьайила за рикӀяй заз кӀанди, исмел чун и пессимизмдилай тарихда авазва, адаз лагьайла хьтин, Бегьлул муаллимдиз ви шиирри пессимизм я лагьайла хьтин, туш лагьана, рагьметлуда. Ам лагьана тарихда кьилел атанва, гьа цай галаз багълу я лагьана, вичин гьаят тарзин галаз гадари ван лагьана. ГьакӀ хьайила заз кӀанди хьи, исмел кьван чун позитивдиз фирай и жуьреда. Чан сагърай, чун виридан атанвайбур хьайила. Аллагь рази хьурай. Са Эльмар муаллим, ахпа Низда Тагьиров. Сене. Заз лугьуз кӀанзава хьи, Камран муаллим, чун кьиле аваз и межлисдин мярекат туькӀуьрна чна, чан сагърай. Къенин и межлис туькӀуьрнавай вилик, Камран, вун жи патав атай я, цӀурук чӀугвазда гаф авани. За ваз хиве кьуна хьи, яни заз адан патав малумат авач. Вуна са хъсан жаваб заз гайи хьи, гила малумат жеда ваз. Дугъриданни хьана. Пара хъсан я, чан сагърай. И къенин заз и чубарук мани дугъриданни гафар, и ашукь, и касди тир заз чизвачир. Ну, има са малумат за къачуна. Эльмар муаллимди за лагьай хьи, и чубарук лугьузвай, чубарук гьамиша и са кӀвенкӀве авай шейэрикай жаваб гузвай, чаз малумат гузвай шей я. Чна лугьузва хьи, лезги эдебиятдин чубарук, белки, да шиир, белки, вичиз кӀанзаватӀа за фикирзава. Гьам лезги эдебиятдин вичи, вич адан чубарук я. Чан сагърай. Чан сагърай, ма тарих вичин гелтӀунвай са инсан я. Аллагь рази хьурай. Чунани межлис къе туькӀуьрна, мад лезги эдебиятдиз са ихьтин гелтӀунва. Чан сагърай, вар я. Чан сагърай. За мад сеферда цавай хабар кьазва, жи межлисда низ вуч ятӀа лугьуз кӀанзавай гаф аватӀа. Буюр, Рабил муаллим. За са и касди, Мурасди и шиир кӀелна чубарукдин, зун хиял кӀиз са фагьум я, лугьун гила. Чахъ вири хъуьтӀуьз мехъерир хьиз далдамри ади вилик хьанвайди. Гьамиша и дем жезвай чкадал патав цӀай жеди. Ада вичин ама далдам кьун цӀахсал патахъ арам жеди. И адан шиирдан, и касдин чубарукда гъуьргъуь хьанвай симер къийи кӀвал ала. Мумкин я гьа симни къийи хьайила ам жезва. Буш. Гъуьргъуь жезва. Яни куьхтен дуьшмек. Я, Са фикир мад. Физикадиз акси физвай шейэр. Футбол туп дуьз ягъана какурар акъвазна, физика вам изагь жезвач. Мад гаф лугьуз кӀанзавай кас амачтӀа, за, буюр. Камран муаллим, зун 21 йис я лезги дидед муаллимар я. Лезги чӀалан. Лезги чӀалан. Лезги чӀалан муаллимар я. Чна лугьуз хьи чӀал квадар, чна чӀал гьикӀ квадарзава, чаз икьван идалай вилик кьве сят авай тир гьамиша мектебра. Чна гьам чӀал физди, гьам литература. Гьам аялрихъ галаз ихьтин абур тухузвай тир хъсан, межлисар тухузди, агакьзавай тир. Ну, гьи исятда чавай са сятар вахчуна дерсерикай. Чна физвайди эсасди чӀал я, грамматика чир хьуй лугьузва. Ну, дуьз я, аялриз гьевес ава, кӀанзава жуван лезги чӀал я, за жуваз кӀанзавай хьиз. Заз чан сагърай, Вакъиф муаллим, Вакъиф муаллим зун ими я, ада заз даватна, зун атана, за ваъ лугьуз хьанач. Ну, заз кӀанзава хьи, иштиракар са вуч ятӀани авуна, мумкин я вообще лезги чӀал акъудин ибуру. Мумкин я гьахьтин шейни жен. Ну, заз чна лугьуз хьи, чун дуьз я, чун жи чӀалал ам хьана кӀанда, мягькем хьана кӀанда. Чавай жеда гьар са шей. Ну, чӀал квадармир лазим жезва, ма къведва акъудзава арада, чунни агакь жезвач, са 45, 45 дагъ, яни 45 дагъ ава, а дерс, гьам чӀал, гьам литература са кӀан агакьар жезвач. Ну, зун теклиф ам я хьи, я чун лезгияр я, лезги пара ава чун, чун сад хьана чаз кӀанзава хьи, гьа лезгидин иштиракар артух хьуй, сад хьуй, чнани жи аялризни, жи гъвечӀибурузни, гьа азербайжан дили хьиз лезги чӀални чирин. Зун идан ам я ман, са ихьтин са ам ава, теклиф ава. Сагърай, муаллим. Камран муаллим, и муаллимдилай гаф, фикир пара хъсан фикир я. Чидез жаваб гузва ман. За жаваб. Са гаф лугьурай, муаллим, чан вахъ, са герек ваз хъувуна жаваб чан, муаллим. Жи виридан проблема я, муаллимди пара хъсан къейдна. Зун са ман зан чизва, и лезгинский языкдиз, лезги чӀал мектебра авайди са сят артухан гузвайди факультативдиз. Муаллимди лап хъсан. Чи гьа са сятни атӀанва. Гьам азербайджанскийдиз ганва, азербайжан дилдиз. Эвел гузвайди артух сятар авайди. Гила гьамани атӀанва. Гьада, гьа и месэла чна хкажна. Аялриз гьевес ава, кӀанзава. КӀанзава, чалиш. Первана ханум, чи мектебдин директор Агдамдай я. Белки Хезер райондай я Бакудин. Им яб це ма, ва, ва. Зу суалар жаваб це. Лезги ман. ЦӀурухъ вид гудай ман. Гьадаз вичин дидед чӀал кӀанзавачни? Адаз гьукуматди и программада кхьенва, инал кхьенва хьи, лезги чӀал физвай мектебра гьафтеда са сят, гьар синифда са сят. И кьулухъ падни ахъайрай программада инал кхьенва хьи, эгер мектебдин педагогик коллективди къарар акъудна хьуй, лезги балайри, талиш балайри, куьрд балайри чпин дидед чӀалан тарсар кьве сятдал хкаж жеда. Яни сад ина гана ваз, девлет программада. Садни вуна лугьузвай абур факультатив сятар. Гьабурукай сад обязательно лезги чӀалаз. Ма Кьудхуьре ава, вучиз гила авач ама? Авайди, вахъ, вучиз? Авайди, дуьз я. Муаллим вичиз фена. Хагьиш яди гана заз. Чан сагъ хьурай. Но адаз ва, но заз кӀанзава хьи са жи мектебда ва, вири мектебра, вири лезги чӀал хкаж жеда патакай. А проблемадал са Вакъиф хкатна кьуьлни жезвач. 10 Вакъиф акъатна кӀанзава юкьвал. Зун вад йис я дяве тухуз, назирликди галаз, абур галаз, вучда, чкайрал алайбурухъ галаз. Чна вучда? ГьикӀ вучда, ада? Месэла хкажда. Мектеб директор, мектеб директорди вучзава, вучзава? Гьада авуна кӀанзава. Яда атана Расим муаллимди кутурда къултухда 50 манат завун. Рахим муаллим. Сагърай, Аллагь рази хьурай. И проблемдиз гьасирда са мярекат чна туькӀуьрда Аллагьди рехъ гайитӀа. Къе чун мад элкъвена хквен хьи Кьуьчхуьр Саидал. Кьуьчхуьр Саидакай вирида вичин рикӀиз кӀанзавай гафар завай хьиз лагьана. Чна, за чаз сад лагьай нубатда вирида сагърай лугьуз кӀанзава. Аллагь чалай рази хьурай. Кьвед лагьай нубатда заз и жи, и къенин, и чаз и улубрин кӀвал ганвай Загьир муаллимдиз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Аллагь рази хьурай Загьир муаллимдилай. Ихьтин чаз имканар гузва. Ва Аллагьди рехъ гайитӀа, къведай межлисрикай са межлис чна жи чӀалакайни ийида, гьабурни чна эверда, и жи чӀалаз тамашзавай райондин методистдизни, районда чӀалаз тамашзавай и маарифдин ишчийризни. Гьала гилани чаз и жи Кьуьчхуьр Саидаз гьасанвай къенин межлис куьтягь ийин патакай мадни гаф чна хгузва гьа Кьуьчхуьр Саида вичин шиирриз. Эйваз муаллим, буюр, са позитив шиир. Кьуьчхуьр Саидан халуярди Эхчехар, вири Эхчехвийриз салам, салам хьурай. Вири дустар Эхчехвияр. Ада Эхчехиз фенва, ам вилер амачирла, каш физва хер-хизандиз. Ана ганва адаз са тунни зур кьван къуьл ганва. Эцигна са арабада, Жафер лугьуди са арабачиди арабада эцигна рахканва, и залум касдин аквазвач лугьуз гьа, вад фу рехъ Жафера. Жафера. Садни ашукьдиз гишин хьиз тӀуьнва. Вад факай за са кьас кьван тун, ви нефсинай пад акъатуй. Муьхцивайни жеч вун ацӀур, вун тухвардай сад акъатуй. Гьихьтин дерт гьялна ида, дерт гьялна, гишила зун туна михьиз, фу гвай кас кьван къвечни иниз, къадир Аллагь ви нефсиниз, кьилелай туьнт затӀ акъатуй, кьилелай туьнт затӀ акъатуй. И гаф лагьана рекье са свас физ хьана, къибени гвай. Сусан яб гван чир хьана хьи, ашукь Саид я, за аквазва, шидан вири тӀуьнва, акъудна вичин чантада иситӀа алай са кӀан, аналлаз гузва. Килигзавай элкъвена заз, хъипи катарай вилериз кьий, лацугардай хкажна кьаз, яд гузвай ви гъилериз кьий. Рушарикай я вун суна, къушарикай я вун дурна, таярикай я вун айна, ви камарин гелериз кьий. ЧӀулав чарар, седеф сарар, лацу чинал некед, некъиб пӀузар, милиз-милиз къачуз камар, къекъвезвай ви мекӀериз кьий. Им жи мехъерик лугьузвай мани я. Аллагьди регьметрай касдиз. Ада пай Жафера тӀуьнтӀани суса ада ахъуна касди. Саида, зун акур и чӀав, алахьайди я кьилел цав, аферин хъвач дидед патав, а ви бурма кӀвалериз кьий. Аллагьди регьметрай ашукьдиз, чан сагъ хьуй ци виридан. Гьи макьам чаз чизван? Арзу. Арзу ярамуна гьадакай. Ки ма чна жи меслят хьанвайвал, чна и мярекат куьтягьайдалай кьулухъ инал са коллектив шикил ягъазвайди я, ва чун гьам ахпани данишиз мярекат куьтягьзава, чкӀизва. За квез пара кьван сагърай лугьузва, Аллагь квелай рази хьурай. Жи чӀал хуьх, жи литературадал алахъа, чна чун хуьн тавуртӀа, чаз чун кӀан тахьайтӀа, чун сад кӀанзава. Чун чаз кӀан. Сагърай. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Идалди чаз къенин гунуг акъатиз кӀанзава. Чун гьар сеферда хьиз квехъ галаз и сефердани хуш хабаррин, шад крарин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай, рагъ сагърай.